Pini arni APHLC keklem kedam kemesen ajok, ilitum asar J I Kathar tovar kethan pon kemesen ajok, Assam angkang a-regional party ingtang kring kring atum tame APHLC aphan, BJP aphan parem unpo pu aning chethe pen pini ason MLA Akhil Gogoi tame ilitum apar abaiti kong nangchetongdunlo, lahenlo isi akethenei ke. Lasi Akhil Gogoi aparty dede, Lurinjyoti Gogoi, AJP aparty atum tame ilitum aphan nangpulo je, non kevangji MP election abangke Karbi Anglong NC Hills jongsi BJP aphan parem vekji pulo tangte, MP a-candidate lake APHLC pen J I Kathar aphansi pivek nang pusi alanglitum aning. Lasi lake history, pini arni lake ilitum aphan thedung arni pusi ilitum APHLC along keklem kedam asongja songjapi atum an tame ning chibipo pusi ning theponlo. Lapen non kevangji apor ahut tame ansose kachesong kapangtangji aphan, ansose ilitum Sixth Schedule aron ateng pen ilitum aphan ka-implement long-etji aphan, lapen Karbi Anglong NC Hills arat akemang Articles 244A kapachunji aphan, lahai hui kapachunji aphan ilitum ingtonte pin pen kachesong arjap klukpo pusi pini ladak Rongbang aklam pen tame Karbi Anglong atok ano NC Hills arat aphan tame puthot pachini thulo, lake ingtang kring pensi APHLC pen. Lasi ilitum chinilo, non kadokave tame APHLC aparty aphansi nangchelang phronglo. J I Kathar sir aphansi kopisi Karbi Anglong lapen NC Hills arat akemang pachun thekji ma thekthe ma, labangso nangchelang phrong khangjanglo. Labangso rat atum aning kachethenei apor ahut labangso Bongo Sena lapen RSS atum APHLC ajakong kapabomji aphan nangbor-ilo. Kabor-i abangke lahenlo, APHLC aphan tangka maha pen nangnamji aphan bor-ilo. APHLC aphan party angbong nangkethakdunji aphan nangbor-ilo. Sita pini arni ante itum aphan nangthak-un-edetlo. Non ta ilitum sar J I Kathar alongsi angton a-Central Committee ta arjapdun kluklo, CC Committee ta arjapdun kluklo, LA 3 a-constituency ta arjapdun kluklo. Hey! Lasi ilitum aphan non nangketherduji lake ki-un-e onglo, lapen kachardang adusilo, lake ilitum aphan nangkidnap tahai. Nangkidnap tahai, sita pini arni ilitum aphan nangkidnaplo, pini arni Kursing Timung ilitum aphan ingtang muchot nangkesong pitu hai. Henlo dede. Lasi ilitum aphan inut banghini aphan nangkidnap ning kali. Jongsi alanglitum jongsi autonomous state nangne, Sixth Schedule nangne pu jongsi kipu tangte, APHLC lakh ni lakh thom arat do ilitum aphan nangkidnap-et khangjanglo. Hey! La jongsi nangkidnap, kidnap lo tangte, kidnapji pu ke nangchomatha nangne APHLC aphan ke. Kali ma kali? Kalang. Lalo. Lasi neli ahin pen thanpon avelo. Ilitum asar atum dolang, lapen ilitum non hetjong, Akhil Gogoi akehai pen tame ilitum kadokave alam ilitum chinipon-etlo. APHLC aphan nangkepangtangdunji asongja pini arni ke Karbi Anglong NC Hills along pen chot kalilo. Assam arlo angkang tame regional party atum an ke nangcherapdunpo pu nangchechak tekang. Lasi non kevangji apor ilitum emethang kacharjap thai itum charjap pame nangpo, lapen non labangso parliamentary election ahut vote kejok abang ilitum APHLC aphan nohok pen tame koson pen noi, ajat pen noi, ilitum asar J I Kathar aphan pahai vekpo pusi ilitum klem pipon nangpo. Lalo pulote ilitum akemang lapen ilitum akeduk kelak arat atum akesung, labangke ilitum chunvekpo pu ilitum ning thepon. Lasi neli ahin pen apor ta longdun ave, apor ta nangpi-o-ji pu ta neli ningje un-elo, athema nanglitum non hetjong ilitum thedung thedung a-MLA pen tame arjupon longlo, ahok alam alangli thanpon laplo, nelihin pen abangke nanglitum angno ning kangsam, labangso rat nangkachetongdun, labangso ning karong kardom pajir pensi neli nangtumphan kadokave aphanta kachesong kardom pajir pen son thom slogan hangpon pensi neli lamthe ripon-ik chekpo. Lasi J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang.